Septembermaand is Plattdüütschmaand. Wi bekieken uns Oostfreesland. Vundaag: Waterpark Hasselt. In Hasselt bi dat Waterwark gifft dat de Waterpark. Hier word man gewohr, wo dat Water ut de Grund bit in de Waterkraan kummt. Man ok oll Pütten un Pumpen sücht man hier. Futt an de Ingang steiht en original Handstännerpump van 1920 ut Oostberlin, de noch bit 1965 in Bedrief was. Sowoll en oll Törfpütt as ok en Pütt mit Wipptechnik könen wi op dat 7000 Quadratmeter groot Areal sehn. Un ok anner Handpumpen sünd opstellt. Op Infotafels könen wi sehn, wo de Pumpen funktioneren. För Kinner gifft dat ok en Bült to sülvst utproberen. En Modell wiest uns, wo en Huuswateranlaag funktioneert. Ok en Huuskläranlaag könen wi bekieken. Wi worden gewohr, wo ut Regen Grundwater word un wo dat Waterwark dat Water weer to't Grund uthaalt. En Modell van Waterröhren is dor ok opbaut. Un wi könen sogor sehn, wo de Leitungen unner de Straat verleggt sünd un opletzt bi uns in Huus ankamen. Wenn dat um Water geiht, dürt natürlich ok de Füerwehr nich fehlen. En oll Löschwagen un oll Füerwehrsprützen könen wi bekieken. In de Waterpark in Hasselt kann man heel seker en moien Namiddag beleven un word en Bült över uns wichtigste Levensmiddel, dat Water, gewohr.